wisdom. Pray in Jesus' name, Lord, that you are going to lead our lecture. You are going to use him, and you, Holy Spirit, you are going to teach us as we are commencing this afternoon. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. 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 Thank you. Thank you very much, man of God. We are going to leave this afternoon as we're still waiting for other people, but we're going to start it because our lecture is rushing somewhere to teach. So this is a great opportunity. And let me give a microphone for our lecture, Reverend Johnson, to lead us, to teach us. Yes, this is our time, our Reverend. Okay. Yeah. Thank you very much, and thank you, Pastor, and all the pastors and students that might come. And just to know that everything is recorded on YouTube, so if you want to go back and listen to it, it's there for you to go and listen to. We're going to be doing 2 lectures, one lecture this week, another lecture next week on the Holy Spirit. So we're doing 2 lectures this week and next week on the Holy Spirit. This week we're going to look at who the Holy Spirit is, and next week and how the Holy Spirit worked in the life of our Lord, and then next week the Holy Spirit's work in the believer. So if you had to remember one thing for this lecture is this: you can't minister on empty, you have to minister in the overflow. There is a big difference on if there is a famine and you have a well and the well is empty. It's different from a well. Sorry, brother. Yes. If I just finish, if the well is empty, there's a big difference from an empty well to a well that is overflowing with water. You are in a spiritual desert and you need to be overflowing in the Holy Spirit. So, first of all, the Holy Spirit is not electricity. The Holy Spirit is a person. I had some Jehovah's Witnesses visit me once, some elders, and I told them the Holy Spirit is a person, and they were very angry with me. They said, no, the Holy Spirit is electricity. They are blaspheming. Turn with me to John chapter 14,
John chapter 14, verse 15 to 18. If someone could read John chapter 14, verse 15 to 18. Tensegwe mabuku athu kuchoka ku buku la Yohane 14 verse ya 15 mpaka na 18. Ameza peza chenchiwerengeni mwachangu. Yohane 14, 15 mpaka na 18. Yohane chapter number 14, verse number 15 mpaka na 18. Ngati mundikonda ine, sungani malamulo anga. Ine ndidzapempha Atate ndipo adzakupatsani Nkhoswe ina kuti izikhala nanu nthawi zonse. Nkhosweyo ndiye Mzimu wachoonadi. Dziko lapansi silingalandire Nkhosweyi chifukwa samuona kapena kumudziwa, koma inu mumamudziwa pakuti anakhala nanu ndipo adzakhala mwa inu. 18. Ine sindikusiyani nokha kuti mukhale ana amasiye. Ine ndidzabweranso kwa inu. So the Holy Spirit is our comforter, our helper. Mzimu Woyera ni Mthandizi kapena ni mtondozi. And it says, he dwelleth. So it's a he. It's not an it. The Holy Spirit is a he, is a person. Mzimu Woyera kutanthauza kuti ndi munthu, sori ndi chinthu. Ndifuna kunena kuti ndi munthu, Mzimu Woyera ndi munthu. Sichira chikoka, chirombo, kachane, kamagesi, Mzimu Woyera ndi munthu. The Holy Spirit helps us to pray and intercedes for us. Mzimu Woyera umathandiza kuti tipemphere, komanso ndi mpembedzi wa ifeyo. If someone read Romans chapter 8, verse 26 and 27. Aroma chapter 8, verse 26 and 27. Aroma chapter 8, verse 26 mpaka na 27. Momwemonso Mzimu Woyera amatithandiza. Ndife ofoka osadziwa mmene tiyenera kupempherera. N'chifukwa chake Mzimu Woyera mwini wake amatipempherera ndi madandaulo osafotokozeka. 27. Ndipo Mulungu amene amayang'ana za mkati mwa mtima, mkati mwa mitima ya anthu, amadziwa zimene Mzimu Woyera afuna, pakuti Mzimuyo amapempherera anthu a Mulungu monga momwe Mulungu afunira. So here, the Holy Spirit is a person who helps us to pray and prays on our behalf. Apa tukuona ndi Mzimu Woyera ni munthu umene timathandiza kupemphera komanso umatipembedzera ife. And then Ephesians chapter 4, verse 30. If someone read Ephesians chapter 4, verse 30. Book la Aefeso chapter 4, verse 30. Aefeso chapter 4, verse 30. Yes, again, yeah, Aefeso 4, verse 30. Yes. Ndipo musamvetse chisoni Mzimu Woyera amene Mulungu adakusindikizani chizindikiro chake chotsimikizira kuti ndinu ake pa tsiku limene Mulunguyo adzatipulumutse kwathunthu. So in Ephesians chapter 4, verse 30, it says, grieve not the Holy Spirit. The Holy Spirit's a person. You can grieve the Holy Spirit. Aefeso chapter 4, verse 30, akufunza kuti Mzimu Woyera umanyozedwa, Mzimu Woyera umakhudzika ndithu pali munthu. Also, if we turn to Acts chapter 5, verse 3 and 4, Acts chapter 5, verse 3 and 4. Machitidwe chapter 5, verse 3 mpaka na 4. Machitidwe chapter 5, verse 3 mpaka na 4. Vesi yake ndi achilili. Koma Petro anati,
Ananiya Satana adzadza mtima wako chifukwa ninji kudzanyenga Mzimu Woyera ndi kupatula pa mtengo wace wa mundawo preschool umenepo unali nawo sunali wako kodi ndipo pamene unagulitsa sunali m'manja mwako kodi bwanji chinalowa ichi mu mtima mwako tunanyenge mu anthu komatu Mulungu. So in verse 3, Ananias lied to the Holy Spirit, and in verse 4 he says he lied to God, and that means the Holy Spirit is God. Tikumuona Hananiya kulonjeza masomo Mulungu maso kunamiza Mulungu abantu kunaso Yesu kunamizaso ndani kodi kunamiza Mulungu kapena kunyenga Mulungu. So Mulungu saina kurani kunamizidwa. If you turn to 1 Corinthians chapter 2 verse 10, 1 Corinthians chapter 2 verse 10. Corinthians chapter 2 verse 10, 1 Corinthians chapter 2 verse 10. Koma Mulungu wa 1 Korinto 2 verse 10. Koma Mulungu waulula ife mzimu wake. Mzimu anafufuza zinthu zonse, Mzimu amafufuza zinthu zonse ndi mozama za Mulungu. So the Spirit of God knows the deep things of God, which means the Holy Spirit is God. Tukuna babuli Mzimuera ndi Mulungu. Mzimuera ndi Mulungu. So if someone could read Mark chapter 3, verse 28 to 30. Mark chapter 3, verse 28 to 30. Mark chapter 3, verse 28 to 30. Mark 3 verse 28. Unena kuti ndikukuwuzani zona kuti machimo onse ndi zang'ano zonse za anthu zidzakhululukidwa. 29. Koma aliyense amene achitira mwa Mzimu Woyera sadzakhululukidwa pakuti wachita tchimo losatha. 30. Ananena izi chifukwa anati ali ndi mzimu woyipa. Because the Holy Spirit is God, you can blaspheme the Holy Spirit. Disrespecting the Holy Spirit, laughing at the Holy Spirit, ignoring the Holy Spirit is blasphemy. Now the Holy Spirit has been given to the church, and the Holy Spirit is in charge of the church. When a pastoral leadership meet together to make decisions, they should ask the Holy Spirit to help them. When the church meets to worship, the church should pray for the help of the Holy Spirit to help them to worship. When you read the book of Acts, when they went to do evangelism, it was the Holy Spirit that empowered them.
chimafunsabe mzimu woyera kuti utitsogolere pautumiki umenewo. When you're getting up to preach, you have to ask the Holy Spirit to help you to preach. Pamene mukonzekera kuti mufuna mulalikire, toyambira mumafunsa mzimu woyera kuti mzimu woyera kuthandizeni kuti mulalikire bwino. When you're talking to your wife and your husband, you have to ask the Holy Spirit to bless your marriage and to fill your marriage with the Holy Spirit every day. Pamene mukulankhulanira mkazi wanu kapena mwamuna wanu mumafunsabe mzimu woyera kuti tsiku limene Mulungu akudalitseni, akutsogolereni ngati banja, muchita chilichonse ngati banja, mumafunsa mzimuwo kuti mzimu akudalitseni komanso kupambanitseni. If a car has no petrol, it don't go anywhere. It needs petrol. If a minister doesn't have the Holy Spirit, he is not going anywhere. Tirekeze kuti galimoto imene ilibe mafuta singapite kwina kulikonse, singasute chifukwa mkati mwa injinimo mulibe mafuta, imene mafuta amapangitsa kuti galimoto iyende. Chimodzimodzinso ngati Khristu, ngati iye alibe mzimu woyera, mpofuta munthuyo kuti aonetse machitidwe a Mulungu mwa iye makhalidwe akena kalikonse ali munthupi. If you have a car, you go to the petrol station and stick the pipe into the car to fill the car so the car can be full of petrol. Every day, the pastor needs to spend time in prayer and ask the Holy Spirit to fill them afresh each day to do ministry. Mafuta amene ugwisa mafuta kuti alitsire mafuta mu injinimu, ndi mutangi tikatsira mafuta makawodzaza, ndipo limapangitsa kuti galimoto iyende mosavuta chifukwa mafuta alipo amene angathe kuyendetsa injini ikhoza kuyenda. Chimodzimodzi mtumiki wa Mulungu amene akhalanso wodzazika ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, ayenda kukhala mwa Mulungu, ayenda kutumikira ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, ayenda kulola Mzimu Woyera tsiku ndi tsiku msinthe moyo wake pamene akuwerenga mawu a Mulungu. If we do ministry on the empty, we're going to be in danger, grave danger. If we do ministry on the empty, we're in danger of not having discernment, and we could fall into sexual sin or fall into error. The church is not a business, and it's not there as our branch. The church is there for the glory of God. So the church, it should not be run like a business, but it should be a place where the Holy Spirit is flowing. Today we have false revival because the revivals are not true revivals, because it's men who are at the center and wanting glory for themselves. Hello? Yes, proceed. So there are false revivals because men are at the center and want glory for themselves. But
True revival comes when we allow the Holy Spirit to lead and we get out of the way. Chitsitsimutso chimabwera pokapoka ngati mzimu unakutsogolera kapena kuwa kumwinikira kapena kupeka umodzi maita kuti chitsitsimutso chipite patsogolo. But if we think the church is a business and is for our glory, we will quench the power and block the power of the Holy Spirit. Ngati tutenga mpingo ngati business tiyembekezere kunena kuti mpingo ukoza kutsekedwa kapena osakhala ndi mphamvu ukaza kukhala mpingo wopanda chitsiritso kapena mpingo wakufa ndipo mphamvu yakusomera mpingo ulibe. And God will not bless you with the power of the Holy Spirit until you're humble. Then he will give you that power. Mulungu samakudalitseni ngati mulibe mzimu wodzichepetsa pamene mukhala mzimu wodzichepetsa ndi pamene mzimu woyera umatsogolera umapatsa mphamvu umapatsa machitidwe a Mulungu chifukwa mwa inuyo mwabwera tsogolo mzimu woyera chifukwa cha mzimu wodzichepetsa. When you realize that you're nothing, then the Holy Spirit will bless you with great power. Pamene mwazindikira kuti mulibe kanthu kalikonse mwa inu ndi kukhala ndi mzimu wodzichepetsa pamene mzimu woyera umabwera kupatsa mphamvu. And right now, God is looking for someone he can trust with that power, but he can't find people because people are not humble. They want to glorify themselves. Mulungu akufunafuna anthu onse omwe odzichepetsa kuti apate zoyeneretsa kuti anthuwo akhale kukhazikika kusasi pa mphamvu ya mzimu woyera. Pokapoka ikhala mzimu wodzichepetsa womukhulupirira iye ndi kumudalira iye nthawi zonse. Moses was in the desert 40 years. He had to learn to be nothing for 40 years before God could use him. Mose akakhala ndi 40 years alibe kanthu kalikonse omwe amayembekezera Mulungu amutsate amuvale amuyikitse mphamvu yake cholinga chonena kuti iyeyo atsogozere mphamvu ya Mulungu. You want to write your name on a piece of paper, scrumple the paper, and throw the paper in the bin. And say to God, my name is nothing. You glorify yourself in my body. But the problem is we want our name to be glorified more than Jesus' name. Turn with me to Matthew chapter 28, verse 19. Matthew 28, verse 19. Matthew 28, verse 19. Tambula buku la Matthew 28, verse ya 19. Verse 19 akuti chifukwa chake mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. So the Trinity is God, is one God, God the Father, the Son, and Holy Spirit, and the Holy Spirit is part of the Trinity. Now, the Holy Spirit is from the Father and sent by the Son. The Holy Spirit is from the Father and sent by the Son. Turn to John chapter 15, verse 26 and 7. John chapter 15, verse 26 and 27.
Yohane chapter number 15 verse number 26 and 27. Koma pali Nkhoswe imene ndidzakutumizireni kuchokera kwa Atate. Nkhosweyo ndi mzimu wachoonadi wofumira kwa Atate. Iyeyo akadzabwera adzandichitira umboni. Inunso mudzandichitira umboni popeza kuti mwakhala nane kuyambira pachiyambi. So notice the Holy Spirit is from the Father, but sent by the Son. Now turn to Genesis chapter 1 verse 2. Genesis chapter 1 verse 2. Genesis chapter 1 verse 2. Genesis chapter 1 verse yake ya 2 pa verse 2 ati dziko lapansi ndipo linali lopanda kanthu ndipo mdima unali pamwamba pa nyanja ndipo mzimu wa Mulungu unali kufungatira pamwamba pa madzi. So the Holy Spirit created the world. And the Holy Spirit also created Scripture. Turn with me to 2 Timothy chapter 3 verse 16. 2 Timothy chapter 3 verse 16. lemba lililonse analuuzira Mulungu ndipo lipindulitsa pa chiphunzitso chitsanu chikonzekero linganizo cha chilungamo. So in 2 Timothy 3:16 it says all scripture is given by inspiration of God. The word inspiration means God breathed. So every scripture is God breathed by the Holy Spirit. All of God's word is God breathed by the Holy Spirit. So the Holy Spirit is central, is so important. Imagine it's a hot day, a very hot day. You go to the sea and you jump in the sea and all your body is soaked. Every day you need to be soaked in the Holy Spirit. In your marriage and with your children, every day you have to pray that your children and your wife and your husband are full of the Holy Spirit every day. As a pastor, every day you have to spend quiet time with the Lord and ask Him to fill you afresh with the Holy Spirit every day. When you meet your leaders,
you need to teach them that they need to be soaked to head to foot in the Holy Spirit every day. You have to teach your worship team to be full of the Holy Spirit every time they worship, lead worship. Every department in your church, the youth work, the children's work, every department has to be taught that they need to be soaked in the Holy Spirit. If you don't do that, the church will become a dead church, or it'll become a business, but it won't become a living church. It'll be a church of the flesh, and there'll be fightings and jealousies in the church. Your leaders will be jealous of each other. There was this old pastor in Ghana, and he was dying, and he handed his branches. He had many churches. He handed the leadership over to a young pastor. But the elders and other pastors were jealous, and they tried to poison him by cooking him food and poisoning him. So you see that those leaders were of the flesh and not of the spirit. Another example is a bishop, a Ghanaian bishop, was asked to go to America to preach. And the Ghanaian elders got together because they wanted the money from the church, and they sacked the bishop who'd gone off to preach in America for a week.
kuti akagwiritse ntchito kumeneko kulinga zinthu zake zinafuna zikagwire ntchito kumeneko. So when the bishop came back from America, he had to fight with the elders and sack them. Ndipo pamene mtumiki wa Mulunguyo wamkulu bishop atabwera ku America, ndipo anthu anayamba kuyambana kunyozana kulapana zosakhala bwino mpaka nawo kufufudzana ndiwo amene ndi mpeza folo ngati wa Mulungu. But the problem was they were not, as a church, moving in the Holy Spirit, they were moving in the flesh. Fulo linena kuti mpingo uwu atabwera mkuluyo unaoneka mpingo watfukiswa mzimu. Chifukwa choti mkali mwa mpingo mwatsuka majerasi osakondana kudani kufuna zoyipa unatsuka kuti mpingo ulibe mphamvu yomulungu koma mzimu lamulire. So as a pastor, you must not minister on the empty, you need to minister in the overflow. Mbusa amene akutumikira muthupi amakhala aliyekha nditi. Kusiyana ndi mbusa amene adzalidwa ndi mphamvu ya mzimu yakuyenda kwa mzimu watsikira kwa munthu amene akuyenda mu mphamvu ya Mulungu. Chifukwa mwa iyeyo muli mphamvu ndi kudzoza ndi ukulu wa Mulungu kwa munthu amene ayenda mu mphamvu yake. So now let's just look at our Lord Jesus. He needed the Holy Spirit. He needed the Holy Spirit. And if Jesus needed the Holy Spirit, how much more do we need the Holy Spirit? So let's go to Luke chapter 1, verse 35. Verse Yake ndi osati 5. Akuti mawu akuti ndipo mngelo anayankha nati kwa iye, Mzimu Woyera adzafika pa iwe ndi mphamvu ya Wamkulu idzakuphimba iwe chifukwa cha chinso choyeracho chidzabadwa chidzatchedwa mwana wa Mulungu. So the creation of the baby Jesus was by the Holy Spirit. Turn to Mark chapter 1 verse 10. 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 Verse Yake ndi ateni aletseni ndipo pomwepo anali kubwera potuluka madzi anaona iye thambo ling'ambika ndi Mzimu ali nkutsikira pa iye monga nkhunda. So when our Lord was starting his ministry, he was baptized in the Holy Spirit. And so on, read Mark chapter 1 verse 12. Mark chapter 1 verse 12. Marko chapter 1 verse Yake ndi 12. Ndipo pomwepo Mzimu anali kukangamiza kunka m'chipululu. Verse 12 lubwerezanso, ndipo pomwepo Mzimu anali kukangamiza kunka m'chipululu. So the Holy Spirit led the Lord into the desert.
So you need to be led by the Holy Spirit in everything you do. The next one, if someone read Luke chapter 4, verse 14. Luke chapter 4, verse 14. Luke chapter 4, verse 14. Luke 4, verse 14. Ndipo Yesu anabwera ndi mphamvu za Mzimu ku Galileya, ndipo mbiri yake ya Iye inabuka ku dziko lonse loyandikana. So when Jesus went into a town or village, he needed the power of the Holy Spirit to go with him. When you get into the pulpit, you need the power of the Holy Spirit. When you're counseling someone, you need the power and help of the Holy Spirit. When you're doing evangelism, you need the help of the Holy Spirit. Now, if you turn to John chapter 3, verse 34, John chapter 3, verse 34. Yohane chapter 3, verse 34. Yohane chapter 3. Verse 34. Verse 34. Verse 34. Pakuti Iye amene Mulungu anamtuma analankhula mawu a Mulungu, pakuti sanapatsa Mzimu ndi muyeso. So Jesus had the Holy Spirit without measure. He had it in the Holy Spirit in all fullness. So again, if Jesus needed the Holy Spirit at the beginning of the ministry, the middle of his ministry, the end of the ministry, how much more do you need the Holy Spirit? It's so easy to be so busy that we don't do ministry in the power of the Holy Spirit, but in our own strength. It's so easy to neglect our prayer time with the Lord, our quiet time, and start running in ministry on the empty. If you don't spend time with the Lord and be full of the Holy Spirit every day, you're going to be burnt out. You're going to burn out. If you do ministry on the empty, you'll become tired, discouraged,
and drained. ngati kana mtima utumika utumiki wopanda mphamvu ya Mzimu Woyera wotukuzira mthupi imene kuti ifeyo tikhoza kugwira ntchito yopanda phindu komanso tikhoza kutumikira komanso mphamvu sitikali mphamvu tikanthu ofoka komanso anthunso wopanda chili ndi pang'ono pomwe chifukwa cha mphamvu ya Mzimu yomwe ife tilibe. If you do ministry on the empty, you'll be open to sexual sin. pamene titumikira utumiki ngati tilibe mphamvu ya Mzimu Woyera timakhoza kutsalika nawo mzimu wachiwerewere. But to stay fresh in the ministry, to stay long in the ministry, you have to every day minister in the overflow of the Holy Spirit. ngati tifuna kukhala ndi kutumikira nthawi yayitali kapena kutumikira mosavuta tena kukhala ndi nthawi yayitali nthawi yabwino kuzikonzekeretsa kuti Mzimu Woyera uligwiritse ntchito ndipo tikhoza kutumikira wosatuka osadani. Our Lord often went alone to pray. The secret is your prayer life. Be alone with God much so that God can fill you with His Holy Spirit for the day. chinsinsi chofunikira kwambiri chone kuti tena kukhala ndi mzimu wapemphero kupemphera nthawi yayitali ndipo machitidwe cha Mulungu amabwera kumadzalika ndi mphamvu ya Mzimu Woyera kudzoza kwa Ambuye kumakushikira chifukwa wadzalika komanso uli ndi ubale wabwino ndi Mulungu nthawi yayitali umene pali Mulungu nthawi yayitali ndi Mulungu samagwiritsa ntchito mu nthawi imeneyo. Now turn to John chapter 3 verse 34. Yohane chapter 3 verse 34 so already read. Yeah, John. Is it John? Sorry, John chapter 3 verse 5 and 6, sorry. John chapter 3 verse 5 and 6. Yes. Verse 5 kuti Munthu anayankha, indetu ndinena ndi iwe ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi Mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. So the Holy Spirit brings salvation. Born again means born from above. Mzimu Woyera umabweretsa chipulumutso pa zina zonse zopambana. The Holy Spirit brings salvation and points us to Christ. Mzimu Woyera umabweretsa chipulumutso komanso umalosera kwa Khristu Yesu. And the Holy Spirit brings unity and gives gifts to the church. Ndipo Mzimu Woyera umabweretsa umodzi umene umakhazikika mu mpingo. Turn with me to Ephesians chapter 4 verse 3 and 4. Tiyenga buku wa Aefeso chapter 4 verse 3 mpaka na 5. Aefeso 4 verse 3 mpaka na 5. Chapter 4 verse number 3 mpaka 5. Ndipo muziyesetsa kusunga umodzi wa Mzimu Woyera pa kulumikizana mu mtendere. Pali thupi limodzi ndiponso Mzimu Woyera mmodzi, monganso pali chiyembekezo chimodzi chimene Mulungu adakuyitanirani. Verse 5. Pali Mbuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. That's it. So the Holy Spirit brings unity and brings gifts to the church. Mzimu Woyera umabweretsa umodzi umene umakhazikika mu mpingo. If people are taught to be full of the Holy Spirit, there'll be love in the church and humility in the church. Ndipo pamene anthu abwera umodzi koma anthuwo amakhazikika ndi mzimu umodzi
kuzichepetsa komanso umunthu umakhalamo omvetsetsa mawu a Mulungu. If people are not taught about the Holy Spirit, they think they will, when they have a gift, they might be able to sing well, they'll become proud. Anthu amene asalire mphamvu mwera nakhaza mwauswera nayenso mphamvu mwera ndipo kumapeto kwake iwo amamva kukoma kapena kuti amanyadira ulemerero wa mzimu woyera wachitira moyo wawo. There was a lady in Ghana in the church. She could sing very well and she was so gifted, but she left the bishop and the church and she went and started a new church because she was full of pride. Pali tsikalabiso ku Ghana amene anadalitsidwa kwambiri ndi mayimbidwe ndipo anayamba kuzimva nditi kuti mende kuyimbira apa ndikoza kutsegula mpingo wanga si vutosoyi akuti ananyamuka tsikanayo kuyamba kutsegula mpingo wake ndipo anayamba kuzimva anayamba kuzitukumula ifokomero kuzitukumula kuzimva kuzitukumula. So people need to be taught that the gift they have has been given by the Holy Spirit to help the church grow. It is a historical fact that if you look at the history of the church, wherever the Holy Spirit has been taught, the church goes forward. If you do Bible teaching for, say, 4 weeks or 6 weeks on the Holy Spirit, your church will move forward. Turn to Acts chapter 20, verse 28. Acts chapter 20, verse 28. Machitidwe 20, verse 28. Pamesi Yake ndi Ndani. Pakuti tadzichenjerani nokha ndi gulu lonse pamene Mzimu Woyera anakuyikani kuyang'anira kuti muwete ekleziya wa Mulungu amene anawugula ndi mwazi wa yekha. You notice there, it is the Holy Spirit that raises up leaders. It is not men that raise up leaders, it is the Holy Spirit that raises up leaders. Very often, the pastor will appoint an elder or deacon because that deacon or elder is rich and they want them on the leadership team. This is the wisdom of the flesh. It's not of the Holy Spirit. Imagine a poor farmer and he comes to church and he helps the church
He gives food to the church. He puts chairs out. He's anointed for preaching. But the church doesn't choose him to be an elder. Instead, they just want the rich people or the people connected to the chief. tikuona mzimu mulini uyu wosauka kubwera pachechi akuchita china chonse pachechi komano mapeto zonse pa munthu ndosauka takusankhidwa udindo wa mtsogoleri amakhalabe mwa mulungu munthuyo amagwisa ntchito chifukwa mwa iye mwatsalika machitachita au mulungu kapena kuti mtima wambiri kugwira ntchito ya mulungu chifukwa yake akugwisira ntchito kupera mwa mulungu. So you should be looking out for people who are humble, who are serving in the church, who the Holy Spirit's raising to be a leader. You should be looking out for them. So we've finished our study today, and the lesson is this: you need to be soaked in the Holy Spirit. You can't afford to minister on the empty. You have to minister in the overflow. Our Lord needed the Holy Spirit all his life. How much more do you need the Holy Spirit? You need to teach your people about the Holy Spirit. You need to pray for your people that they be full of the Holy Spirit. And you need to be spending much time in quiet alone with God so that God fills you afresh every day, so you stay fresh in ministry and minister in the overflow. So we're finished now, so we'll stop for 5 minutes, and if Pastor could lead the discussion, if you could have a discussion about how this teaching has helped you or blessed you, and then if Pastor ring me back in 5 minutes, and then someone share from the group, if that's okay.